Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni November ni 26, 2025, tlawngkai ni thum zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Mindat ah ralhrang in bom an thlak. NLD me thlak a dik lo. Ralhrang hrilawknak an dokalh. KNU ih thusuah ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Mindat peng ah ralhrang in bom an thlak. Chin ramkulh Mindat peng ṭaine nambar 2 sung ih um khuate pakhat kiang ih hmun pakhat ah ralhrang pawl cun November ni 25 zanlam ah raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn siatmi khal a um tin khuasung um mipi pawl cun an sim. November ni 25 zanlam nazi 10 le minit 30 hrawngah thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam thawn Chin ramkulh Mindat peng sungah ṭum hnih in bom pali an thlak. Vanzam thawn bom an thlakmi ah tualsung mipi umnak inn pahnih a siat. Bom thlaknak ruangah mipi nunnak liamtu le hriamhma ngah cu kan um lo, tiah Mindat khuasung ummi pakhat cun a rel. Ralhrang kawngsil pawl cu November ni 22 sun khalah Chin ramkulh Mindat peng ih nitlak lam hmun pakhat ah vanzam thawn bom an rak thlak zo. November ni 22 sun ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an rak thlak ṭum khalah tualsung mipi umnak inn a siatmi cu a um nain mipi lam mithi le hriamhma ngah an um lo, tiah hmunram um thuthang pawl in an sim. Chin ramkulh Mindat pengpi cu 2024 kum December thla ah Chin Brotherhood pawl in ralhrang kut sungin felfai tein an rak la ih ralhrang pawl cu Mindat khuapi telin Myanmar ram sung ih an sunzomi khuapi le hmunram pawl ah tu le tu rori in vanzam thawn bom an thlak. Tufang ah ralhrang pawl cu Chin ramkulh Mindat khuapi telin Chin ramkulh thlanglam pan tumin leilam ih operation fehpitu pawl cu Makui ramṭhen Pakhuku ihsin thazaang mipum tam zet thawn hmunram an nor vekin Pau peng telin Chin le Makui ramri tluan khalah dothlengnak sualtu pawl in nasa takin ralhrang do awknak an fehpi rero, tiah operation lamzin zoihnak tuahtu pawl cun an sim. NLD me thlak a dik lo. 2020 kum hrilawknak ah a zate nehnak cotu NLD acozah ih me cazin pawl a dik lo tin thuphan rak sim hmaisa biktu Cemphuat Party Tawng E cun 2025 kum hrilawknak ih tel vetu ding Cemphuat palai pawl cu mi menmen an si lo tiah me campaign an tuahnak ah a sim. Cemphuat Party Hluttaw palai lawk pawl hrilawknak ah mi menmen si loin Hluttaw hrang rinsantlak zetmi an si thu. Curuangah mipi lam in ringhelh ding um lo ih vote thla cio dingah Tawng E cun vote hawlnak puai ah a sim. Ka sim duhmi cu thutiam kammi program a famkimter theitu ding lawng palai hrangah kan hrilmi an si. Hi palai pawl hi mi menmen an si lo. Ramṭhen le ramkulh, Pitu Hluttaw, Amyotha Hluttaw, Daidetaci Hluttaw, a zate ah hi vek tahfung thawn kan hril hai ti ka lo theihter duh. Hi palai pawl cu zumtlak zetmi ṭuanvo kan pe thei. Ringhelh an ṭul lo, tiah Cemphuat Party General Secretary Pyawbwe peng Pitu Hluttaw palai lawk Tawng E in a rel. Cemphuat Party in an biakhiah ih an tarlangmi thutiam kamnak hnaṭuannak pawl tuah thei ding hrang anmah le an hna cio ah thiamnak a neimi thiamsang pawl cu step by step in cakfel in kan hriltlinmi an si. Rampi ih hmailam a kekar dan ding, an tuah dingmi program pawl tuah theitu ding thiamnak nei pawl an si thu a sim. Cemphuat Party Tawng E cun cutin a rel ko nain a taktak ahcun Cemphuat Party palai lawk pawl cu ralkap bawi hlun, ralkap thawn pehtlaihnak a neitu ralkap community sungih milai, Mabata pawl, national hminbuntu ralkap pawl an tel thu, a hleice in ramkhel thu vek ih zoh a si len Cemphuat Party Chairman Khin Ri cu UPA aiawh in MP cuh aw ding ih a tel thu Ciangkhai ih party thuthang hrampi in an sim. Yangon Khatib Media lam ih an hliakhlai vek a si len Cemphuat Party palai lawk pawl cu Yangon ramṭhen Amyotha Hluttaw ihsin zuam awtu ding ti vek, extremist Mabata pawl, Dala peng ih zuam awtu ding Mabata le extremist Amyotha ih cangvaihnak ih tangka kiltu zungbawi hlun, Tan Sin Caw, Bu Le Hla Sui, Min Kim Maung Min, ralkap le rualpi sumdawngtu hrekkhat an tel ti kan hliakhlainak ah kan hmu. Ciangkhai ih party thuthang hrampi ih an sim dan ahcun a hleice in Cemphuat Party lam ih zuam awtu ding pawl le hruaitu pawl cu ramkhel vekin khatlam khatlam cem thluh ko kan thianfai ding timi ramkhel dinhmun a neitu pawl in an hohami a si tin an sim. Cemphuat Party Tawng E cu a lungkhawng zetmi ralkap bawi hlun a si ih NLD in a zate nehnak an comi 2020 kum hrilawknak cazin pawl an sual tiin ralhrang pawl cu ko in a zancing ah cakfelnak tuahtu a si. An sunzomi Pyawbwe me cazin pawl cu dik lo zet in a cak ih me cazin a sual tin ralhrang Min Aung Hlaing hnenah thudik lomi a sim. Tuang E cun Biopuai me cazin pawl a dik lo tin a sim ih Naypyidaw ralkap zungpi, Tatmadaw ralkap, Navy, Air, Computer zung KKK kun hotu Brigadier General Myat Mun Oo thawn thurual tlang in a dik lomi vote cazin million tam zet an tuah. Min Aung Hlaing ralkap thuneihnak la ding ih forhfialnak ah Tuang E cu a thupi bikmi kanṭa pakhat in a tel. Tuang E cu Tan Sui san lai ah Yakhai ram ih ralbawi hlun pakhat khal a si thu. Cuih Tuang E cu 1974 in 20 Military Academy ah a rak kai thok ih 1979 kum ah Commission Officer sinak an rak pekmi a si. Ralkap sinak in Shan ramkulh le Yakhai ramkulh pawl ah daihmu ṭuanvo in a rak ṭuantu khal a si. Culen ralkap hnaṭuannak in Lieutenant General rank in a hnaṭuan a colhsan. Ralhrang hrilawknak an dokalh. Ralhrang Council ralkap pawl cun mipi pawl ih duhnak thlun loin a lem hrilawknak an tuah tummi parah nasa takin an dokalh thu Rohingya Consultative Council in thu an suah. Yakhai ramkulh saklam ah kum 2017 ih a suakmi Rohingya miphun thahnak hi tufang thuneihnak latu ralhrang ralkap pawl ih an tuahmi a si vekin 1962 kum ralkap in thuneihnak an rak lak lai ihsin thok ralhrang ralkap pawl hin Rohingya miphun pawl ih an covo pawl siatsuahsaknak, Rohingya miphun pawl ih sinak thlangsaknak, Rohingya miphun pawl parah mipi pawl in hmusual ding ih tuahnak pawl cu tumhrim nei rori in sualsuahnak thawn cangvaihnak an tuah ih tuihsun ni tiang khalah a si lai thotho tin a sim. Thuneihnak latu ralhrang ralkap pawl cun ralkap commission tin an hmin thlang aw in a lem hrilawknak cu mipi pawl ih duhnak thawn kalh aw in tuah dingah an timtuahmi cu Rohingya Consultative Council cun nasa tak ih an dokalh thu an suah. Cuvek in Rohingya mipi lam khal in san tampi Rohingya parah dan puakternak, tualthahnak pawl in dan pahbaltu ralhrang ralkap pawl hi ralring in kom aw lo ding, hnaihnih lo ding khal in a forhfial. Ralhrang ralkap le a rualpi pawl cun an sunzatlaknak pawl tuamdam saltu ding hrang Rohingya mipi pawl an bawm rero ruangah ralring ten um cio a ṭul zet ti khal Rohingya Consultative Council in a sim. Rohingya Consultative Council cu a liamcia May thla ah an din thokmi a si ih Rohingya pawl covo hrampi, tluktlangnak, ralkap uknak hloter theinak dingah le federal democracy ram din theinak ding hrangah dothlengnak tuahtu thazaang pawl, ramkhel thazaang pawl thawn hna kan ṭuan tlang ding tin thu an than. KNU ih thusuah. Myanmar le Thailand ramri Myawaddy peng Phalu Minle Pam hmunram ah DKBA Army ih kilhimnak hnuai ah duhtawk in cangvaihnak tuahnak ih teltu ramtin sualnak le online tangka firnak pawl cu felfai zet ih kham thei dingah ramtin kim pawl cu a rang thei bik ih hnaṭuan tlang dingin Karen National Union in dilnak ca an suah. DKBA timi cu ram pumpi huap kahcolhnak lungkim tlangnak hminkhennak an tuah zo ih thuneihnak latu ralhrang kawngsi pawl thawn komkhawm ih cangvaihnak an tuah vekin ralhrang pawl ih rallam cangvaihnak pawl khalah ṭangtlang in raldo bawmtu ralthuam kai ralkap an si. KNU ih an thusuahmi ahcun ralhrang ralkap pawl cun November ni 21 sun ah Minle Pam hmunram Phalu an control sal theinak ding hrang thazaang tam zet hmangin ralhmai an nor ruangih a suakmi do awknak ah DKBA ralbawi Nai Lun U hruaimi an ralkap pawl cu ralhrang ralkap pawl thawn kom aw in KNU ralkap pawl an do tin an sim. Ralbawi Nai Lun cu DKBA hotu pakhat a simi Sai Caw Hla thupeknak hnuai ah direct in a cangvaitu a si ih Sai Caw Hla timi khal November ni 12 sun ah ramtin dan buaktertu misual pawl le online tangka bawmnak hnaṭuannak pawl ah a teltu a si ih America Department in hremnak an pekmi DKBA hruaitu pali sungih mi pakhat a si tiah an langter. KNU ralkap dokalh ih kaptu DKBA ralkap pawl umhmun khuarnak hmunhma pawl kan thianfainak ah DKBA ralkap sungtel a mal bik 230 pawl in ralthuam an thlah ih an umnak sakhan kan lakmi ah tangka bawmnak hnaṭuannak hmuan sungih kan kaihmi an si tin an sim. DKBA sakhan cu ram dangdang in minung thawngtel an kaih hngainak le online in tangka firnak an tuahnak kompawng a si ruangah cuih kompawng sungah siannak tel lo in feh sukso cu biakhiahnak, sual tuah hnaṭuannak pawl ih a teltu pawl tlansuak thei lo dingin kilvennak kan tuah tin an rel. November thla ni 22 sun ah KNU in cuih kompawng sungih an hrang tangmi pawl cu hmun himnak lamah kuat ding le online tangka bawmnak hnaṭuannak pawl hloralter thluh ding hrang Leilam operation tuahtu pawl command in a pehpar awmi Thailand le ramtin thuneitu agency pawl cu thuhla theihternak an tuah cih ih, ziangvek in thil si dan fumfe zet in kan tawlrel ding timi lamzin khih hmuh theitu dingah thurawnnak pawl an tuah thu an sim. Hivek in thurawn ih reltlaknak kan tuahmi ah kampawng sung ih a hrantang laitu pawl cu thleidang hngai in kilhimsaknak le himdam tein an umnak hmun ih kan kuat hngai tlunah theihpinak tete pawl kan kholkhawmmi thawn pehpar in ruahnak sonak pawl khal kan dil, tin an sim. KNU Vice Chairman le KNU KNLA hruaitu pawl hohami High Level KNU Policy Group in hliakhlainak le scam donak program cu felfai zet ih an tawlrel theinak ding hrang Field Assessment Team, KNU Dupalaya le Ba-an District hotu pawl kan pawl thawn hna kan ṭuan tlang thlang, tin an sim. KNU ih an sim dan vek a si len Philippine rammi pakhat cun amah cu America rammi pawl bat hrim dingah a hleice ih ṭuanvo pekmi a si ih, thlakhat ah a mal bik America dollar ting 5 ka ngah, tiah a sim. Hi thuhla thawn pehpar aw in cekfelnak cu lo thei lo in kan tuah rori a ṭul. A dang hnaṭuantu pakhat ih a relmi ahcun, hi hnaṭuannak ih ka thlen pek ihsin tuihsun ni tiang thlahlawh fangkhat hman ka dong hrih lo, tin a rel, tiah KNU in an tarlang. DKBA in kilhimnak an laksakmi kampawng sungah computer pawl, IT thilri pawl thawn online bumnak hnaṭuantu khat ṭhepṭhep ih an umnak, dot li inn pahnih, sizung pakhat, minung umnak building pawl telin concrete building 20 hrawng kan hmu. Cuih sungah cun mipum 2000 hrawng an um ih China, Ethiopia, Rwanda, Egypt, Thailand, Laos, Philippines, Malaysia, Taiwan, Hong Kong le Bangladesh rammi pawl an si. Cuih an hnaṭuannak ih an hmanmi computer le cet thilri pawl cu kan laksak hngai ih forensic investigation tuah dingah kan ret hngai, tin thu kan lo than. November ni 23, ni 24 ah computer 1500 in 2000 karlak le mobile phone 10000 kan laksak. Thailand ram ih minung 28 pawl cu Thai upadi vek in hremnak pe dingah Thailand ram ah an ap sal, tin kan thei. Cuih tlunah November ni 25 sun ah China rammi minung 36 pawl khal Thailand pawl hnenah kan kuat, tin an sim. November ni 25 sun khalah scam hnaṭuantu zate pawl cun thihnak tiang a suakter theimi drone ih donak a um ding ti an theih hnuah ṭih le lau tak in hmuan sung ihsin tlansuak dingah an zuam awk vekin building sung ih ummi scam hnaṭuantu anmah le anmah karlak ah buainak a suak ruangah hnaset um au thawm pawl le an thlam pawl kan hmu, tiah KNU cun an thusuahmi sungah an langter. KNU dinhmun in a tangmi bulpak pawl cu pehzom in an pholang ih hliakhlainak hrekkhat khal an tuah pehzom ko nain KNU lawng cun felfai zet in hliakhlainak le tette laknak kan tuah thei thluh lo ding, tin thu an than. KNU cun Balumin le pan ih um scam center cu ramtin hliakhlaitu pawl kom pawl in case study hliakhlainak le zirnak hrangah a thupi zetmi caan ṭha a si thu an langter. Leitlun ramtin pawl in a rang thei bik le thungai thlah ih cangvaihnak an tuah lo a si le hi caan ṭha hi kan sungral pang ding ti an phan zet thu an sim. Balumin le pan hmunram kiangkap ah ralhrang pawl le a bawmtu hrekkhat pawl kom pawl cun pehzom in ralhmai an nawr rero lai ruangah do awknak cu nitin pehzom rori in a suak. Curuangah kampawng le a kiangkap kilhimnak cu KNU in ṭuanvo an lak rero lai tiah theih a si. Ralhrang ralkap pawl le BGF in October thla ihsin thawk KK Park le Suikuku ih ciaphiam pawl kan siatsuah thluh ding tin an sim ih a sung ih hnaṭuantu pawl cu a hlankhan in an tlanter. Building pawl cu bom an puah, computer le phone pawl cu an siatsuah. Culai ah KNU in DKBA ih kilhimsakmi ciaphiam center cu an luhcilh ih an minung pawl, computer pawl, phone pawl le hnaṭuannak ih an hmanmi thilri pawl an laksak ih forensic thiamsang pawl hnenah zohfelnak tuah dingin an pek hngai. Karen rallam thuthang hrampi ih an sim dan ahcun Minthang Buddha Baw le KNLA ralkap pawl cun ralhrang ralkap pawl an do hngai ih meithal kap hmaisa biktu DKBA ralkap pawl cu an hriamhrei thlahter in an kai. United States Institute of Peace, USIP ih an sim dan vek a si le BGF cun ciaphiam hnaṭuannak pawl ihsin kumtin dollar million 100 tlun an hmu. BGF cu ralhrang council pawl ih ukhruainak hnuai ah a ummi an si ih BGF pawl kom hnen ih sumlut 50% hi ralhrang pawl hnenah hriakṭhen an pe tiah an thusuahmi ca sung pawl ah an langter. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.